Awutsho ntangam, kudala fondini sibaleka kwezi nduli. Ucinga uba usaza loo nto yakho? Kaloku Poqo, uyeza. Besivumelene kaloku uba sawudibana apha namhlanje kwezi nduli ngentsimbi yokuqala. Ye, hayi mfondini. Ke ngoku xa enongaso sawuthini mfondini? Yho, hayi ndingaphoxakala ke ngoku Poqo. Ayicinganga loo. Kuba kaloku besivumelene isithandwa sam uba sawudibana apha. Hayi ndingadana. Mfondini, kodwa uyabona uba unyanzelekile wena nesithandwa sakho nizakhele indlu mfondini, ngoba ingathi izawusokolisa le nto yenu. De, Poqo, le nto ithethayo bengendayicinga. Ewe ntangam. Nto nje yamazi lungutatam, ulungqwabalala. Xa imithetho phaa ekhaya kunzima. Ndingalala ndibaliwe mna, ndixothwe kwakuloo ndlu. Ndihleka uPoqo. Tyhini, ndatsho ndakubamba. Yabona ngoku awuphinde undigezele. Xa moshile ndizayokuxela phaa kokwenu. Awungakulingi uyenze loo nto Poqo. Yhu, ndiyacela mhlobo wam. Ndiyadlala, ndiyadlala mani mhlobo wam, mani. Ndiyadlala mhlobo wam. Ndiyadlala mhlobo wam. Tyhini. Hey. Hayi. Hey. Ngubani uza? Tyhini nangu ntangam. Lungisa. Lungisa, lungisa so. Lungisa. Molweni. Awu molo nomdade. Yini dadewethu? Awu madoda. Bambe lwam. Molweni. Tyhini. Kudala nilapha? Yho, kudala sikulindile bambe lwam, besendicinga uze. Mamela ke. Mandimshiye mna. Noko ndizawulinda phaa phezulu endulwini. Mamela ke, ningathathi ixesha apha ngoba andifuni uba ndime ndedwa mna phaa ndityiwa sisiyali. Kwaye andizoba ndishwaqa ndedwa mfondini. Uyangaphi ngoku Poqo na? Ndizawulinda phaa phezulu endulwini mfondini. Ungahambi kakhulu ke, ungahambi kakhulu. Nomtata, ulumke, ndiyamazi lo. Angakukrwitsha kule nto yenduli. Poqo manje yona ezithethayo ngoku. Sinopoqo. Bambe lwam. Sam. Hayi ndiyacinga mani. Kutheni singayi kwelaa cala lingaphaya? Ngoba uyabona kuyaphithizela apha mani. Singahamba njani sobabini kwindawo efumaneka uba kubungozi? Kubungozi. Hayi bo, ikubungozi wama nami. Ngithembe bambe lwam. Uqale nini ungandithembi ngoku Nomvuyo? Hayi kodwa sithando sam, uvile uba iveki iphelileyo kugwintwe umntu apha phaa esantini ngasezindongeni? Kugwintwe umntu. Ewe. Hayi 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 bambe lwam. Khawundithembe bambe, masiye mani. Hayi sithando sam. Bambe lwam, cela undijonge. Ubona mna xa ndihleli nawe, ndicinga ngekusasa lethu elihle mna eliqhakazileyo. Andizicingi iinto ezimbi. Kwaye nawe bambe lwam, cela xa uhleli nam ulibale ngezinye izinto. Hoye mna nawe bambe lwam. Kulungile sithando sam. Oh wena bambe lwam. Akakwazi kaloku oko imini yonke oko engekho endlini funeka sibe sizulazula sikhangelana ngaye. Ndiyadikwa nakuba ndithetha ke mna ke. Yima. Ndangabelanga uba ulapha lo mntana. Hayi bo mama, xa ucinga lo mntana kasuka ngaphaya zindwele aze lapha kweli xesha lesixeko. Awumazi indlela anezimbo ngayo laa mntana. Iwesi ngoku ingqondo yakhe ithe phithi laa nkwenkwe yakhe. Kaloku nawe kudala ndisitsho ndisithi yeka umtefisa lo mntana, usuke ufuna umtefisa lo mntana. Usuke kudala ndisithi mbethe njengomntu omdala, mbethe mama. Uyambetha, yintoni ke ingxaki? Xa ndimbetha uyangxaki, xa ndinika into yoba mbethe awufuna umbetha. Mama, cela uyeke ucalucalulo nje, ube kanye nje uyeke ucalucalulo. Hayi suka nawe khawume. Ebethe uyaphi ngoku ebephuma apha endlini? Ndiyacinga ebemke kaloku esithi uya ngapha kona sabula kwakheso. Khona akekho lona macala. Hayi kaloku besiyile phaa kulona maco, safika kuthiwa akekho, akho kwalo maciko lowo. Wawu kuthiwa abantwana. Nje sizayithini ke ngoku? Hleli nje balapha esithubeni. Kunini simkhangela? Ndidikiwe ke futhi. Mama, khawukhuleka ucalucalulo. Uyayazi nje aliselilo eli xesha lamandulo ngoku. Into masiyenze, masifane sijonge inkqubela phambili. Uba ukususela ngoku ubheka phambili, senza kanjani na? Khawumele ngenkqubela phambili. Uyabona ukuba khe kwenzeka into kulaa mntana? Kwathi kanti uxhwelwe phaa okanye bamxhwelile. Uzawundazi kahle xa uqhawuka unobathana kwasa wena uyawuyokwendela kulaa mzi. Yebo, mama, njani ngoku? Kanjalo, ngqo. Undivile uba ndithini? Ndiyambona yena lo mntana lona ugeziswa yile nto uba ndingakhe ndimbethe. Into endawuyenza uzawuthi xa ibuya apha endlini ndamvimba ukutya, ndizambamba ngesusu esi sakhe. Hayibo, mama, ungathi umvimba ukutya? Ndizamvimba ngoba kaloku andithi ingqondo le yangenayo. Nina ndiba nimoyika, andimoyiki ke mna ke, ndizambonisa kakuhle. Into emasiyenze thina kungenzeka uba ukwelaa cala khange sikhe sinyuke ngapha, makhe sibheke ngapha, mhlawumbi samfumana ngapha. Kutheni nabambe lwam? Bangathi phantsi. Sithandwa sam, ndiyoyika mna le nto senzileyo. Uyoyika? Woyika ntoni, bambo lwam? Singabethwa ekhaya. Sukoyika, bambo lwam. Le nto yenzekileyo ayompazamo. Ayenzekanga ngempazamo, bambo lwam. Soze ndikulahle ngenxa yento eyenzekileyo, bambo lwam. Andithembise. Besihamba sihamba sikhangelana nomntu onengqondo. Ntoni mva? Khona ndiva. Khange ndade nditye nje. Itsha! Yari! Ndandithini? Ndandithini? Ndandizanibamba. Kunini ndithetha le nto yokufuna ntoni apha? Yiza, phuma, phuma, yiza. Yiza, khawuleza, yiza, yiza. Sucotha, uba ungacothanga ngoko busiza apha. Phuma, yintoni uzoyenza apha? Yintoni? Yintoni yenza apha lale kwakho? Besihleli nje. Oh, yama, yama, nyanyanyanyanya, kwanathetha ngoku. Ubuthetha kakuhle phana laa mntana. Kule ndikuxelela uba ndiyifuni le nto uyenzayo mntana nje. Ndiyakubona uba undidele gqithi wena. Undidele kakhulu. Naza ntoni le kwekwa? Mama, besijonga nje mama. Yintoni niyijongayo apha emahlatheni, nenza ntoni apha? Usenza into, mama. Uyaxoka, benisenza amanyala nalo mntana. Thetha inyani, Nomvuyo, ukuzumile lo mntana. Ewe, mama. Hayi, ndinguncamile, hawu unezinto mntana. Ndinguncamile, hawu unezinto. Zabonisa izinto ke namhlanje. Yiza. Jonga wena. Ndiyabona ngokwenu baphela sezikwekwe njalo ngoku. Zumani nabantwana balapha. Ndibetha ngelitye. Uthi uzume wasephaa khona umntana lapha. Khawuza phaa kum, mani. Ndibetha ngelitye, khawuza phaa kum, ma. Yintoni nasaka sikundicala ngathi ndingumntu webigusha phambi konositha phofu? Nkosikazi, ndisuka phaa ngaphakathi. Yho, yazi nosenta kuhlanga tu kwaphela, bendiyofuna usisi Nomvuyo phaa. Qha ke ndaphoxeka kwam, ndafika kukho ubhuzuku uhleli nelaa gqwetha lakhe. Uyandigqagqanisa, undibuza mibuzo ukuba akho nto ndiyaziyo angayaziyo yena, bekufanele uba eyazi, qha akayazi, yaziwa ndim ngoku. Wamxelela inyani wena? Yini? Hayi, ngaba impambano kaloku le, nkosikazi. Kaloku mamela, nkosikazi, mamela Nosento, incama kasikho. Kaloku ukumxelela kwam inyani ngaba ndizoba libhetyebhetye le ndoda. Ngoba kaloku sawulahlekelwa yindawo yokuhlala, indawo yokutya, nkosikazi, nditsho indawo yokuphangela imbala. Mamela, Takasikho, awulobhetyebhetye laa ndoda kum. Kodwa ke uba ungazikhupha ke wapha ezintyupantyupekiseni ngamatyala kaNomvuyo, ungayindoda iqotho. Nkosikazi, ndiyavuya ithetha wena le nyaniso, kodwa ndiyakubona uba uyithethiswa kungayiqondi ukuba usisi Nomvuyo le ngumfazi ongqobalala oluphi uhlobo. Takasikho, ndithi kuwe iba secaleni likaBhutsuku, lona lilungileyo. Umxelela onke amanyundululu enziwa nguNomvuyo. Wenza nje njalo ke uyabe uzenzela umntu olungileyo, kodwa le uyenzayo ngoku uzigrumbela ingcwaba uphile. Oh, loo mazwi othethayo, nkosikazi, ke ngoku noka siyathi kum, ngoba eli cebo uza nalo licebo elikrelekrele, nkosikazi. Ngoku ubundiza loo nto qha. Hayi, nkosikazi, bendingakubizeli loo nto, bendikhumbula. Hayi mani, Takasiko, khawume ngondikhumbula. Umgqibeleni unosuku, ngoba ntsuku zimbini ndingasamboni. Tyhini, yazi uza nanto, nkosikazi, nyhani zimbini nam iintsuku ndingasamboni. Ndathi ke sendimbuza kusisi Nomvuyo ngaloo nto, wase wangqobalala njengesiqhelo. Kodwa mna nangoku ebekhona mani uNomvuyo, akho nto imbana ke bendiyibona, kuba ke engumntu ke lo uzithuleleyo njengesiqhelo. Okanye wena ibikhona into ubuyikhokela mhlawumbi? Takasikho, qha into endiyiqapheleyo mna ukuba ndizibona sendicikica impahla, sondlwa namagumbi okulala. Hayi, nkosikazi, ingengomsebenzi wam lowo. Sukuzikhalazela ezo zinto, nkosikazi. Uzawubuya nje unozuke ubuyele emsebenzini wakho nawe. Ndingumpheki mna, tata, apha ndiphekelani nezicaka, ndiphekela nosapho. Mamela, nkosikazi. Oh, nkosikazi, kaloku usukukhalaza, nkosikazi. Khame ndibuyele kubanye abafazi, bendisanokola phaa. Khawume, Nosento, sithando sam, engathanga ndiyakhumbula nje xosondela. Hayi bethu, khawuhambe kwamanye amadoda. Oh, hayi mfazi. Ndibulele, madam. Uthi undithathe uzambeka. Umfazi wakho nobukhona? Ndicinga nobukhona lapha endlini. Oh, alright. Inobuhleli kundlunkulu? Ewe, kunya nobupha kundlunkulu ewe. Okay, ke ndoda, alright. Inoba wenzani ngeli xesha noshem? Hayi, ndathi ujonga ixesha noko noba segqibezela ucoca uba ezawulungiselela upheka. Oh, alright. Ntwana. Madam. Khandiboleke ifowuni yakho. Uzayenzani sisi Nomvuyo? Thatha ifowuni yakho faka epokothweni. Yemani, khona nto ofuna ukubuza yona. Akho nto ubuyithethile kuZuko malunga nam? Malunga nantoni, madam mhlawumbi? Malunga nento yonke mani yam. Kho kwanto uyithethileyo kum? Hayi, ayikho, madam. Ayikho sisi. Usho? Kho kwanto tu tu tu. Hayi, ndiqinisekile sisi Nomvuyo. Okay. Xolele isibongo. All right. Kulungile. Cela uba endlini. All right. Yezomba, kudala mani ndikukhangela mani. Ndikufowunela izolo andikufumani ebusuku. Ndiyakufowunela nasekuseni awufumaneki efowunini. Nangoku seyinto enye awufumaneki. Ikhona into endingayiqondiyo. Ikhona into endifuna undincede kuyo. Khawundincede, ufumana kwakho nje le message, nceda ubuyele kum. Sharp. Unobopha uZombo ma. Kunini ndimkhangela mani, kunini. Ininzi nje into endingayiqondiyo. Xa kwenzeka ntoni? Hayi, andiyazi. Anyway, makhe ndimamele apha. Hey, nesenu nkosikazi. Kukho le nto kudala nkosikazi ndisebenza ingakhange ndilale isitu phezulu. Hey, ndisendaziva kwebhetyebhetye le ndoda nkosikazi. Emveni koba ndiqhelekile ukuphendula umbuzo kaBhutsuku ebendibuza wona izolo. Ukuba nosisi Nomvuyo akho mfihlo sinazo. Waziwa ndim nje wena. Awunobhetyebhetye laa ndoda. Qha ke takasikho into efuneka uyenzile kuxelela uBhutsuko inyani. Ndimqale ngaphi ke ngoyena? Nokuba umqale ngaphi mntakasikho kodwa funeka uBhutsuko eyazile inyani ukwazi uzikhuphe xa makhamandela uzifake kum. Yazi uba ngathi ndiyangcatsha nosisi Nomvuyo xa Nokuba uyangcatsha uMvuyo. Kodwa xa etshona into endiyithethayo ndizawutshona naye kuba uphume kule nyaniso yam. Okay. Ndiyakuva ke ngonkosikazi. Ndithemba ubuso kaBhutsuko ne. Kuyo yonke le nto but iyafana nje. UBhutsuko asoze aphinde andithembe nkosikazi ngoba iyafana ndenze amanyana namanye ndululu phantsi kophahla lwakhe. Mnumzana, xa ndingena nothuka, Hayi, ingabe ikhona hayi. into endiyiphazamisayo phofu? Asothukanga tu Bhutsuko. Ndizibalela nje into zomzi wethu. Yhe mani, khawutsho, ide yathini into kaNozi? Ekusenyanisweni mnumzana, andikava nto tu kwaphela kodwa ke uba ukhona umkhondo indawo endawufumana ndakwazisa ngokukhawuleza ukudibene naye. Okay. Ndibulela mnumzana. Ah. Bendilindele abantu abazawufika nemanyowa apha. Ngaba bona bade bafika nayo na? Baye bafika kwakusasa kwangenjiqukuqu. Umcimbi wabo ndawenza calanye kwangokukhawuleza. Okay. Mnumzana. Hayi ke kulungile. Mnumzana. Hayi ke kuhle makunjalo. Bulele mnumzana. Xelela ubhuti ngenyani wena takasikho. Thina Ndiqala ngathi Uzoxelela inyani kuba umqalwe nabanye ukhathalelanga kodwa funeka yazile inyani namhlanje. Bawuyongqobalala laa mntu uzithini mna? Funeke eyazile inyani namhlanje. Butsuko, befuna uthetha nawe utakasiko. Uthi kunento ofuna uyithetha apha kum? Is it into embi okanye into izindaba ezintle? Ngokusenyanisweni mntu. Ayikho nto ndifuna ukuxelela. Ukutsho ke ziindaba ezintle ngoba zimalunga nalaa mbuzo ubundibuza izolo. Usisi. Ndiba izolo bendikubuzile njengalo mba. Waphendula kum wena njengomntu ongazinto. Tshintshe phi namhlanje? Hayi wena Butsuko, uye wanyanzelwa ndim utata uba makaxele. Hayi mankosikazi. Ewe kunjalo mnumzana Mungozi, izolo andakwazi ukuphendula ngoba bendisaquma inyala kodwa ngoku iyandisebenza iyanditya le nto kwana ubuthongo ndisabubeki kakuhle. Kunjalo ke ngoku phela uba make ndizoyiphalaza le mbilini apha kuwe ndixelele laa into ezimanyumnyezi zenziwa nguSis'Nomvuyo enokuthi ukukhankanyela ezinye zazo ke. Lo mntana ke udumileyo ke, lo mntana walapha elalini wakwabawo Zonke ulahlekile. Unento yokwenza nalo. Hayi wena. Ezinye ke uqhophololo nokurhwaphiliza ukutyiwa kwemali phaa ecaweni. Unento yokwenza naleyo. Eyi ke yaxaka abantu ke nami yaseyandothusa. Ukushonga isihluku esibuhlungu kanje ngusibonda apha elalini. Naleyo ke kuyinxalenye. So ke ngoku wena uthule nje apha kum ungafuni uthetha. Uthule ngento ezingolu hlobo. Bengalulanga mnumzana kuqala njengoba benditshilo uba mandiphalazele le mbilini lula nje kanje ngoba bendicingela usapho lwam, ndicingela kunye nomsebenzi wam uba sawuze silale esityeni mna. Ukuba ngaba ndingakuthatha ngoku ndithi masihambe siye epolice station, ufike uthethe le nto undixelela yona ngoku njengoba injalo, ufike ukhonfese, ungayenza into ufike ukhonfese ngolu hlobo uthethe ngalo? Yho, hayi, yanzima ke. Ewe, angayenza Butsuko. Kodwa ke into endifuna uyiqonda mna, ingaba akazuchaphazeleka kule nto? Umsebenzi yena, thina sapho lwakhe sakwenza njani? Mamela, yena akazuchaphazeleka next kuyo yonke le nto. Yena kuthi ma efika phana, sifika phana, afika athethe yonke le nto ngale ndlela ayithetha ngayo kum. Amapolisa ayakwenza isiqinisekiso sokuba ngaba uyakhuseleka nomsebenzi wakhe uhlala ungakuye. Kanti nam ngakwelam icala ndiza kwenza isiqinisekiso into yokuba ngaba uyakhuseleka ngalo lonke ixesha. Yho, hayi, yanzima ke mnumzana. Hawu madoda. Yewena, ubuphi? Bendiphi? Ubuzwa ngubani wena xa ungekho apha endlini uba ubuphi? Hayi wena. Kutheni nathi uyazilibala nje into yokuba ngabe into iyiyo apha endlini ngomfazi ngokumele ubulala apha? He? Kutheni nathi uyayilibala loo nto into yokuba ngabe ungamelanga uba ndala ndoda apha kule ndlu? Okanye kube kanti ke mhlawumbi unekrece somewhere uyajola. Ya, uyajola. Oh shame. Akho nenye endiyenzayo kuzo zonke izinto uzithetha. Khawula. Khona uthini ke ngabantwana aba oselunethuba ungababoni 3 days yonke awubaboni, awazi noba imeko yabo ithini na? Asazenza umntu okhathalayo wena, bagqibeleni labantwana njengoba ubuza mna nje. Mfazi ndini, ndiyindoda enenkathalo mna. Ukuba bendiyindoda engenankathalo kwawena lo ngendingakubuza into yokuba ngaba ubuphi. Khona imeko kaThimi yona ubuyazi into yokuba ngaba ungumntu lo ushwaza ingqondo. Oh, good for him. Loo nto ngumfazi onenkathalo. Khawusuka nje, ndiye ngocuko. Yabethu, ufuna uthetha nawe wena. Akho nto embi ma. Oh, wena listen, masijoyine. Asambeni. Ngoku okanye ngorhatya? Ngoku. Asambeni mthwalo. Okay, mthwalo. Ndimkile ke, ndandifumana emotweni. Ah, buthu. Ndakasikho? Asihambe, Ndakasikho, asihambe. Nali inyama imfene le nto. Umnqwazi wam awuqine lo mfazi. Kaloku bam awulali. Masihambeni sonke ke noba. Okay. Cha. Khangela ifoni. Bona ke nkosikazi, le nto kwakudala ndithethe ngalo mfazi ndiyamtyhala. Hlambuluka ngayinto kwaphela. Ningahamba ke ngoku. Hayi ningakhululeka nihambe. Emthwalo. Sisinomvuyo. Ndifuna uqonda mani into yoba akho nto ukho amxelela yona umfazi wakho ngam. Njengantoni madam? Umxelele ngam ndonke ma. Hayi ayikho tu madam kodwa kwaphela. Usho kho kwanto oyithethileyo? Hayi ndiqinisekile madam ayikho kwa. Mxelele. Andisiboni nje isinyanzeliso saloo nto. Mxelele. Alusuntu. Usisi Nomvuyo ngumntu ongqabalala. Ongenqeni ukwenza into ezimanyenyezi. Endawuthi ukhankanyele ezinye zazo. Laa mntana utshabileyo, ulahlekileyo phaa elalini, kungenxa yakhe. Uqhophololo bokutyoka imali zinkonzo kungenxa yakhe. Nosibonda lusweleke ngesihluku esibuhlungu kanje kungenxa yakhe. Nezinye nezinye ke. Ndicinga madam ndimkhankanyele kwade kwanele. Nosintu. Sinomvuyo. Umvile mos umyeni wakho utheni? Ewe, sisinomvuyo. Uyaqala uziva ezinto azithethayo? Uyaqala na uziva phendula? Bendiqala uziva namhlanje. Yho. Loo nto umthwalo ulimenemene lexoki lebhedengu endukuthembile. Ndenze ntoni madam? Awunazo neentloni zoxelela umyeni wam izinto zonke bendizenza. Uyazinjani loo nto madam? Rha, ulixoki mani. Ndimamele yonke laa nto bendiyithetha kukhona. Nide nithi nizawundisa emapoliseni. Besingaqinisekanga ngale. Yhu, andinawuphinda ndikuthembe mntwana. Mamelani, ndandibonisa namhlanje. Ndizandibona kakuhle. Hayi, hayi, sisi Nomvuyo, ndicela uxolo, sisi, ungakulingi usenze loo nto, ndicela uxolo. Akho nto siyaziyo, akho nto sizayithetha mntwini. Ndicela uxolo, ndicela sisi Nomvuyo. Ndiyazela mfana izuyithetha, andinayo ubunyani baloo nto leyo. Siyakuthembisa sisi, akho kwanto siyaziyo thina. Mntakasikho zange wakubona, zange wazi kwanto ngawe. Jongani apha, anasizi lwenu. Namhlanje niyagqibelisa. Niyagqibelisa emhlabeni. Cela nehlike ke kule moto. Sihlike siyaphi? Yehlikani. Siyaphi? Ikhona nje into endonibonisa yona. Siboniswa ntoni? Madam singayithetha le nto. Yehlani.